Васильева. На сцене лауреат всероссийских и международных конкурсов Радмир Хасанов. Радмир Хасанов! Ура! Хорошее настроение дарит вам солистка городского дворца культуры Алина Гатаулина.
Галина Гатаулина. С Днем Республики Башкортостан! Вас поздравляет лауреат всероссийских и международных конкурсов Алмаз Аюпов. Паялар тайынлы урмандары, шипалы яуған яңғыры, шипалы яуған яңғыры бар қарлы бұрандары. Шипалы яуған яңғыры, шипалы яуған яңғыры бар қарлы бұрандары. Бұл менің бар Қорқыстан, бұл менің бар оқлығым, шықты жүрінде ерлаға толған жерма тұрлығым. Бұл менің бар Қорқыстан, бұл менің бар оқлығым, шықты жүрінде ерлаға толған жерма тұрлығым.